Makanya Bang, jadi ustadz tuh mesti ikhlas. Jangan hitung-hitungan kayak pedagang. Tapi Pok, sekarang aye yang mesti hitung-hitungan. Masalahnya aye udah bolak-balik sampai 10 kali balik. Ini tangki sampai kering. Setelah ane kalkulasi, biaya ojeknya 50.000. Hah? Lu kira-kira, Jeng? Iya, tadi juga muter-muternya nggak pakai kira-kira kan, Pak Ustadz. Makanya pengen untung gocap, malah rugi gocap deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, iya. Warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, waduh, rumahnya udah penuh, no. Maaf nih, aneh terlambat. Maklum, maklum. Penceramah kesohor. Waduh, bukan telat lagi Pak Ustadz, malah udah pada bubar. Ini Pak Kiai Manap yang gantiin ceramahnya. Waduh, udah bubar. Ya udah, ayo pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, lupa. Iya nih, maaf nih. Mengenai besek sama amplopnya bagaimana ini? Waduh, rezeki ente itu udah pindah ke tangan Pak Kiai Manap. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pak Ustadz, emang sampai yang meninggal? Kok innalillahi segala? Rezeki gua yang meninggal. Iya dah, permisi, mari Pak. Elah. Ngapa sih? Pak Ustadz kagak bisa. Emang apa? Bensinnya kering. Ya ilah, apes banget. Terus bagaimana ini? Dorong. Dorong? Ayo cepetan dorong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang, gimana ceramah tadi? Sukses nggak? Aneh datang dengan tangan hampa, Mi. Makanya Bang, jadi ustadz tuh mesti ikhlas. Jangan hitung-hitungan kayak pedagang. Tapi Pok, sekarang aye yang mesti hitung-hitungan. Masalahnya aye udah bolak-balik sampai 10 kali balik. Ini tangki sampai kering. Setelah ane kalkulasi, biaya ojeknya 50.000. Hah? Lu kira-kira, Jeng? Iya, tadi juga muter-muternya nggak pakai kira-kira kan, Pak Ustadz. Makanya pengen untung gocap, malah rugi gocap deh. Iya deh, Mi. Tolong bayarin dulu ya ojeknya. Sekalian masak buat abang. Udah, iya. Bayar ya? Iya, udah bayar. Nih. Apaan nih? Ya buat mancing ikan lah, Bang. Nanti hasil dijual buat bayar ojek. Terus sisanya buat makan kita, ya? Masa pakai mancing dulu? Mancingnya, Jack. Jalan. Iya, jalan. Temen gue yuk. Ayo. Ayo, buruan. Nah, jadi begitu ceritanya. Cuma gara-gara hitung-hitungan, jadi dia malah kagak kebagian. Harusnya dia dapat rezeki, malah diomelin bini. Sembarangan lu main lempar aja. Kalau di semangka kena pala gue, pergi mana? Pergi mana? Benjut. Enak aja main lempar-lempar aja. Main begini-begini aja. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Lu. Bang, jangan kayak gini dong caranya. Jangan main lempar-lempar. Udah dah, sekarang gua giliran cerita. Emang lu ada? Bisa dong, cuma lu doang. Nah, setuju nggak lo Bang Ucup cerita? Jamin cerita Bang Ucup lebih sedap. Saik. Nih, begini nih. Allah Akbar, Allah Akbar. Ya Allah, Jen, lu gila lu, Jen. Emang gua mati apa pakai acara lo azanin? Lu tidur tuh kayak orang mati. Gua azanin lah. Oh, demen lo, eh. Duluan deh gue mati. Ntar gue jadi setan, ntar gue gentayangin lo berdua, gue cekek-cekekin lo. Cuci muka sono. Ntar bantuin gue nyapu. Iya, puasa-puasa nyapu. Ngapain? Daripada lu molor ya, mending bantuin kita. Nyapu musola, ngepel musola, dapat pahala. Ah. Jin, Jen, gue kasih tahu ya sama lo berdua ya. Kan yang mau cari pahala lo berdua, ya nggak? Iya. Ya udah lo berdua aja yang pada nyapu, ngepel, ngapain ngajak-ngajak gue? Gue masih banyak urusan di luar. Deh, gue cabut nih. Dikasih tau yang bener juga gimana sih bocah tuh? Waalaikumsalam. Waduh, Po, bawa apaan tuh? Nih, Po bawain makanan buat buka puasa. Tapi ingat, ini buat yang rajin bersihin musola. Kalau yang males, nggak bakalan dikasih. Po emang paling tahu dah. Tahu aja kalau ayah rajin bersihin musola. Wir, Empo nih tahu. Lo tuh rajinnya cuma rajin molor, ame rajin makan doang. Udah deh, Po, sini Po, makannya nih, Po. Ya, gini aja cepet loh. Wir, nih Empo bilangin ya, lo tuh jangan sembarangan tidur di musola. Ntar lo bisa-bisa dipindahin sama jin di dalam beduk. Mau lo dipindahin dalam beduk? Dengerin tuh, untung dalam beduk. Kalau di atas genteng gimana? Lo masih aja percaya sama tahayul. Kata Pak Ustadz, di bulan puasa itu jin sama setan pada dikerangkeng di neraka. Nah, asal lo tahu ya. Ya nggak, Po? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Waduh. Molor mulu. Kita kerjain aja nih bocah. Ayo. Gila berat banget. Dosanya banyak nih bocah. Apaan? Kok goyang-goyang begini sih? Ya. Kok begini? Tumben-tumbenan? Aduh! Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Pak Ustadz, ampun Pak Ustadz. Aduh, aduh. Wir, lu ngapain dari dalam beduk? Aduh, ayo juga kagak tau Pak Ustadz. Ayo tadi lagi tidur di depan musola. Tentu ayo dia tidur dalam beduk. Kayaknya ayo dipindahin sama jin nih Pak Ustadz. Aduh, ampun jin. Lu makanya lebih baik sekarang lu ngambil wudhu. Yuk kita sholat berjamaah. Iya, ini Pak Ustadz. Jin, ampun ya jin ya. Jin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustadz. Rajin tumben nih. Iya Pak Ustadz. Ya terus aja ya. Iya Pak Ustadz, silakan masuk Pak Ustadz. Wah, rajin benar nih. Tahu. Ini baru temen gua. Udah rajin lo sekarang. Ya udah rajin ya. Gua masuk, lu rajin sini. Ya udah masuk sono, bawel lo. Sono sono masuk. Hebat, hebat, hebat. Ingat lo yang bersih. Bawel kayak emak lo. Nah, itu akhir dari sebuah cerita Bang Ucup. Iya. Nah, sekarang giliran Bang Iping cerita, oke? Dengerin, ceritanya begini. Udah beduk tuh. Ajar. Ya udah, adik-adik kita pulang yuk. Lu kan mau cerita. Iya, Lu cerita sendiri aja dah. Cerita deh ya. Biar seru. Ini siapa yang denger?